แก้คุณไสย สวดห้าจบ เสกเป่าใส่น้ำดื่ม และรดประพรมทั่วตัว ปัดเป่าอุบาทว์และสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ให้ออกจากตัวจากชีวิต สวดหนึ่งจบ เป่าลมออกไป ขอให้แคล้วคลาด รอดพ้นอันตรายจากอาถรรพ์จัญไร Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi ca sugato lokanātho arahaṃ patto na nibbānaṃ sivaṃ lavaṃ maha u sukhaṃ piyaṃ mama. Itipi ca sugato lokanātho arahaṃ patto na nibbānaṃ sivaṃ lavaṃ maha u sukhaṃ piyaṃ mama. Itipi ca sugato lokanātho arahaṃ patto na nibbānaṃ sivaṃ lavaṃ maha u sukhaṃ piyaṃ mama. Itipi ca sugato lokanātho arahaṃ patto na nibbānaṃ sivaṃ lavaṃ maha u sukhaṃ piyaṃ mama. Itipi ca sugato lokanātho arahaṃ patto na nibbānaṃ sivaṃ lavaṃ maha u sukhaṃ piyaṃ mama. Sādhu, sādhu, sādhu.